Республикӑра пурӑнакансем кайӑк-кӗшӗк грипӗ пирки илтмен мар. 2018-мӗш ҫулта Чӑваш Енре 12 вырӑнта инкек вучахне палӑртнӑччӗ. Ытларах Каҫалпа Юхма тӑрӑхӗсем шар курнӑччӗ. Ҫавӑн пекех Елчӗк, Ҫӗрпӳ, Йӗпреҫ, Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗсенче чир пулнӑччӗ. Кӑҫал та ку мур республикӑна ҫитес хӑрушлӑх пур. Мари тата Удмурт республикисем тата Киров облаҫӗ. Вӗсене пӗрлештерекенӗ кайӑк-кӗшӗк грипӗ. Чӑваш Республикинчен инҫех мар вырнаҫнӑ тӑрӑхсенче ҫу уйӑхӗнче усал мур тупса палӑртнӑ. Апла пулсан Чӑваш Енре пурӑнакансен те сыхӑрах пулмалла. Ҫынсене калас килет, кам килте выльӑх-чӗрлӗх усрать, кайӑк-кӗшӗк усрать, интернетра кайӑк-кӗшӗк илмелле мар, илмелле пасарсенче, ҫавӑн пекех те урам тӑрӑх сутса ҫӳреме пултараҫҫӗ йӳнӗ хакпа, ҫавӑн пек кайӑк-кӗшӗке илмелле мар. Ҫапах та усен ветсвидетельство ҫук-тӑкки, ҫавӑн пек чӑх, кӑвакал, хур тепӗр усне илмелле специализированный площадкӑсенче ветсвидетельство кӑҫта пур. Кайӑк-кӗшӗксене ӗҫтермелле мар. Плотинасенчен, юхан шывсенчен чистый проточный водапа ӗҫтермелле. Ҫавӑн пекех тирпейлесе тумалла. Кӑҫта кайӑк-кӗшӗк, выльӑхсем кӑҫта пурӑнаҫ. Таса тытмалла, дезинфекци тумалла. Чӑваш Республикине кайӑк-кӗшӗк грипӗ ҫитме пултарать-и? Енчен те ҫак мура пирӗн тӑрӑхра тупса палӑртсан унӑн сиенлӗхӗ пысӑк-и? Ҫак тата ытти ыйтӑва Чӑваш Республикинчи патшалӑх ветеринари службин ертӳҫи Александр Шакин Эрне кӑларӑм ертӳҫине Алина Сусметовӑна эрнекун 19 сехетре каласа кӑтартать.